Wow! Kayan kakabsat, kaduandak ta mapantay di farm. Gala tayo iti masida. Yan. Kayan kakabsat. Pini, ta gugut tayo man titi kwa. Masida. Kakabsat. Uy, likod. Ta. Gala tayo iti saluyot. Ta. Saluyot. Saluyot. Na makapasuyot. Tapos gala tayo dyan marunggay habsat ha yun ta kaduan nga gala ti saluyot kakabsat nagluto tayo man iti papaya adda ti saluyot na yan sat yan sabay dinalusan tayo basilong kabsat ti paraangan tatlong nalinis irurus konti marunggayan nga kabsat tapno ng mas kita kakabsat gala tayo ti papaya yun pistilaya pag may tinanim may aanihin yan daitan kakabsat tayo nanat natin tayo sa papaya sa tayo sa tawag iti tinapa gimasan daitan kakabsat paburagan tayo palutangin tayo ta papaya kabil tayo sa luyo na tapnon lumok na yung kakabsat kabil tayo ito'y kamutikan marunggay kakabsat bimasan kakabsat maluton kakabsat ngayon taramanan tayo ngayon mga nen kakabsat yan kimasan